Не было. А это другой наш земляк, Хамдуло, живет в Новосибирске. В 1997 году приехал сюда с дальнего кишлака Гисара, взял в аренду землю, купил несколько коров и баранов и начал работать. Сейчас у него на счету 150 коров, 100 баранов и несколько гектаров земли. Работают у него в основном таджики. На центральном рынке города он открыл несколько точек по продаже своей продукции. А рядом с рынком построил восточную столовую, где поварами работают таджики. Славится эта столовая таджикским пловом и самбусой. В основе бизнеса Исламидина и Хамдуло – легальное оформление таджикских рабочих, защита их прав в Российской Федерации. Но большинство таджиков, приезжающих в Россию на заработки, малограмотны. Они ничего не знают о своих правах, ощущают себя людьми второго сорта и не понимают, как исправить ситуацию. В Новокузнецке гастарбайтеры из Таджикистана за несколько лет построили комплекс современных жилых домов и большой торговый центр. Средний оклад на объектах – $200 США. Условий для жизни никаких. Мигранты живут прямо на стройке, где нет элементарных условий. Воды не то чтобы горячей, ее вообще нет. Пищу готовят там же, где спят. چند بچه اینجا کار میکنن؟ где-то як 50 تا 50 تا 67 تا بود. بچه چی خیلی خورد خوراکشون؟ نرمال چیزشون؟ میشه. چند وقت اینجا کار میکنن؟ 8 ماه شد. 8 ماه شد؟ اولیگو چیز وقت میگیره؟ سری وقت هر ماه میگیره. شما چی خیلی این کارخانه قد چی خیلی وای کانترکت کرده گیره چی؟ این کارخانه فقطی 10 سال شد در گوار قد کار میکنه. در گوار چی خیلی؟ Договор об квадрате чиш хотямаш объем қатимо прямо мегире. چی خیلی با خوجایینا وای کرده گیره؟ Хуҷайинои мо нами маъда канҷа буд, ҳамин хуҷайини мо модана барои ёрдамаш бисёр. در نمیشه ملیسا غم میتید؟ Милиса ғамтия ҳами хуҷайини мо моро халос мекунад. мо дар ягон кас претензия немаҳкам кунӣ ғамтӣ нест, ина хурд хӯрок мо олег мо вақт қати хонароӣ мекунем ҳар мо. Ке пул дар корша меги раис мо дар пул дар кор худаш дар ҷароӣ мекунад мегиранд. ҳамаро медонад. дар бораи раис бо қонун аст ки мисол шумо паспорт доре на? баъд аз он шумо бояд прописка кунед. временне барои время дар қайд истода на доре? ҳамин раис худаш ҷавоб шамет яда ҳамон кас моро ғам надодаги нест ҳозир. Эти ребята не выходят с территории стройки. Прямо из аэропорта посредники привозят их на объект. Они не знают, какая организация или фирма строит этот объект и сколько на самом деле стоит их работа. Все это посредник держит в тайне от них. Слабые российские холода не переносят. У Сафара последние дни держится температура 40 градусов. К врачу он не обращался, просто не может выйти с территории объекта. Прописки у него нет, срок миграционной карты давно истек. Организм борется с вирусом самостоятельно. Во многих городах, где мы побывали, таджикские гастарбайтеры жалуются на своих же земляков, так называемых новых таджикских посредников. Людей набирают в Таджикистане, в сельской местности, где в основном малограмотны, обещают хорошую работу, прописку и высокую зарплату. Этих ребят мы встретили в Новосибирске. Приехали они с Исфары. 3 месяца они не работали. Посредник не мог найти работу. Он забрал у них паспорта и исчез. موی ایون آوردن
автобус қити гуфтам ки короче аммо Исфарана мерим ҳамонҷа як моҳ кор мекунем 15 рӯз кор мекунем олики гирифтон рашон мекунем инҷа овардан кор нест. Куҷа бканиш тезамура чи нигаш менимести? Курбон Вахидов живет в России 27 лет. По специальности он строитель. 2 месяца назад участковый милиционер рассказал ему, что в подвале жилого дома живут таджики. Курбон пожалел их и взял к себе на работу. После того, как ребята устроились, на объекте появились их земляки. Ёра ман ҳамиҷа овардам. Як ҳафта гиш намондам. Ман овардаги ёра. То ҳозирам қати ман кор кайсам. Чанд қаш пул шагирифт, ҳамиҷа нағзи баромада рафт. Инҷа реки доштаисам, паспортошуна омад, ҳамин маҷбур кардам пул даставид кардан гирифтан. Пула ман додам. Неки баъд паспортошуна чӣ хел мекунанд, мегиранд, намегиранд ва ихтиёри худшон. Ака мен рекета нафаҳмидам. Ин чӣ хел чиз? Ин рекет ҳамиё медонанд рекет кияк чияк. У чӣ хел чӣ кор мекунад? Ҳеҷ як безделник. У тоҷик аст? Ҳо. Инам шаҳриёя меояд. Ака чӣ маслиҳат медиҳед? Нехе одамо ба ғайр аз ино бисёр мебиёд. Инҷа духтарона мебиёрам хел бесатр мекунанд. Духтарои тоҷика мебиранд бесатр мекунанд. Ин корро ки мекунад? Тоҷик? Ҳами тоҷик мекунад. Ки мебирад? Инҷа мебирад сарш метавад инҷа. Ака, бо ин хел аст ки дар Тоҷикистон хел чиз мегӯянд ки дар Россия халқи рус тоҷика ғам метиҳанд. Не. Он шарте ғам метиҳанд ки тоҷик мера ба сари и тоҷика мебиёрад. Тоҷик ай забони худаш агар наша ягон кас ғам наметиҳад. Ира фаҳм. 7 сол дар Челябинск кор кардам. Ягон сиган, ягон рус нагуфт ки чӣ. Ҳами 4 сол чи дар Новосибир омадам. Фақат айдис тоҷико дод мегӯянд. Тоҷик ай тоҷик. Тоҷик ин ҳамшаҳриами паспорти тоҷикша дизидааст. Уш ини хел кардагия. Конечно инҷа мо виноватем. Русам ба шата мезанад, любойшам шата мезанад мера. Ҳами қакем ай ба худ мегузашт. Бо бисёр шахсиятҳо ки якум бор мебиёнд. Чӣ маслиҳат метиҳед намуно ба? Фарзандои мен дар автобус меянд. 13 рӯз, 14 рӯз, 15 рӯз мебиёнд. Та як кирта мебиёд. Хелжгоҳ ки Россия ранг Тоҷикистон гарм аст. ҳамиҷа хинукш мезанад, ҳамиҷа мембира мерава. Чӣ дар корам хелӣ? Раст ҳами ҳунар надорим, на ё. Дар ҳамун хона бишин, азобам кашида, ҳамунҷа азоб каш, инҷа азоб накаш. Почему мигранты из Таджикистана не знают элементарных своих прав? Почему боятся к кому-нибудь обратиться, когда ущемляют их права? Почему в других странах они чувствуют себя второсортными людьми? Эти вопросы мы задавали почти всем мигрантам, с которыми мы разговаривали. Барои тоҷик маданияташ паст шид. Қадр уна шикастем. Тоҷик тоҷи сар буд. Не ки мо ҳамуна шикастем, ҷиг мумондагиай. Фақат ҳамдигаримуна ғайбат мекунем, ҳамдигаримуна шата мезанем, мегардем дар Россия. Анами хелшагиай. Айрӯи ҳамиха ба Афғонистону, Покистону ба ҳамаи бало задем омадем. ҳана мегӯянд ки сатҳи зиндагии тоҷикҳо имрӯз дар Россия бад аст. ин якумаш аз сабаби дониши кам будани кадрои имрӯз аст. мисол дар вақти гузаштани таможни мисол фардои мо забони урусиро тамоман намедонанд. мисол мебиёянд дар шаҳри Россия ба дасти корчалоно мерафтанд, ба дасти шахсоне ки мисол аз рӯи инҳо пули тайёр мегиранд. мисол меқадад ба дасти ҳамин шахсҳо онҳоро кор мефарманд, пули ночиз метиҳанд. ин аз ҳама мисол сабаби паст будани сатҳи дониши имрӯзаи ояндаи кадрои мо тоҷикон аст. мисол кор накардани мактабҳои имрӯза дар Тоҷикистон. мисол забони урусия тамоман намедонанд, забони тоҷикиро ав бадтар медонанд. Эта школа находится в 15 километрах от города Душанбе. По словам директора, школа была построена в 1950 году. Сначала была фермой, потом стала школой. Учатся здесь 250 учеников. Но когда мы приехали, школа почти пустовала. Учились только ученики начальных классов. Старшеклассники собирали хлопок. Район еще не сдал план по сбору хлопка. Начиная с сентября до конца октября ученики старших классов заняты сбором хлопка.
Вначале мы обещали рассказать историю Шухрата, паренька, который зарабатывал с коляской на центральном рынке Челябинска. Зимой мы были в Челябинске и посетили рынок, где работал Шухрат. Но Шухрата не оказалось, и никто толком не знал, куда он делся. Говорили по-разному. Одни, что его депортировали, другие, что он сильно заболел и лежит в больнице. Мы искали его на рынках города и по стройкам. Побывали во многих местах, но Шухрата нигде не нашли. По словам этих ребят, с местными бомжами жил парень, таджик по имени Шухрат. У него были проблемы с легкими. Месяц назад этот парень скончался, и бомжи похоронили его рядом с теплотрассой, где ночевали и укрывались от холода. Мы нашли это место и побывали там. По словам и догадкам, не хотелось верить, что здесь лежит Шухрат. Мы так и не узнали, как Шухрат попал в такую ситуацию. Почему он ушел от ребят, с которыми раньше жил? Почему к бомжам, а не к таджикам? Неужели в городе, где работают свыше 2000 таджиков, никто не мог помочь ему? Во всех городах, где мы побывали, заметили одну вещь. Там тоже таджики отделяются друг от друга по регионам и по кишлакам. Первый раз, когда мы с Шухратом встретились, он меня попросил по приезду в Таджикистан посетить его маму. Мы посетили кишлак, где он живет. Навстречу нам вышла мать Шухрата с 3 маленькими детьми. По ее словам, мы поняли, что она толком не знает о судьбе своего сына. Мы не смели рассказать о трагической судьбе ее сына. Мы молим Бога, чтобы эта могилка не была могилкой Шухрата. Но одно мы знаем точно, что в ней лежит таджикский парень, и таджикская мать будет ждать возвращения своих детей, пока мы сами не создадим нормальную жизненную обстановку. Рабочие места с хорошей зарплатой, хорошие школы с грамотными педагогами, которые смогут дать то образование, которого так не хватает нынешнему поколению. И мама Шухрата тоже ждет и надеется. دور از وطن